ini nilitum lada longnya pias kecing rum nang ko katige waktu halo suki dam tang nilitum la lumbajong long ex candidate sarajan tinung akan parti dan nilitum hala ipselsia parti dan nilitum han kopi kason telonet nang sor kitor kosi nilitum ning duglo la so ning kiduk na cepat klang alam na jipan sinan ko sa la sinon nilitum nalitum media ahin kan na pacitak kita pula nilitum ipselsarat yung an la nilitum masarpan aling penon kanghon ka jinso kan la central committee atun ipselsia long ako kaciban tujihan Athema alangli kidam tang 2019 ten alangli iklaim kacipatu alangli background langdam lo pulute alangli son thot la lumbazong along ke active alidar be ni alangli hando active alidar la alangli kacipatu son thot ke senior an seminitun ekdam long lela kicheng laten pini anstane masela son quality alidar kacipatu ke alidar makan ke itu men la person ningat du kipi laten alang li fi kidun toy arat tu kan sane ning padugru ya bangke ning tu ning kidu galam ning chithan chida nang tu mediang nu stane la salang li kan ke aling tu sane la special long aku central committee long alang itu ke ciban fi kan si la central committee kija tu kan itu kan sane chini di parti lo ajar atwar kan not alang ikan ke ciban suek nang alang penting bek nang jika kon ke jinsuka akhima alang li klaim ke cipat dukan mat hadam lu putet alang li choche junje apor hedi ka cipi alang li rideng abe pin same alang li jakong pen same orang pen same alang li kepale nang jadi ajat akam le klaim nang same alang li ke ba pleng ka pachun thek la son alidar bang ke itu lumajang long bake non ke bang jilang army same itu long na longdang delu bon la pen ke alang li claim tiga bang ke chugi dam tang mp election same minus point kali alang li claim cepat dul sana jo plus point 16,000 something alang li cepat dul ajoy ne pen voters nang ki ba plus sila person quality leader kan ke itu men la person ning du ki pi la pen alang li fi ki dun toy arat kan ning du ki pi la ke chokchi plus ni tu la Sekalian saya PS akan kirim terang PS akan kala mentu ne kan nanti itu bisa donen pasin itu lah run fule tharlo central committee tu functioning di parti lo la central committee kija PSLC central committee itu tu functioning di parti lo alang lihan kedeng dia kan prabjin kan so aru yang bong kan alang itu aja addition sene solution kita bang functioning di parti itu masih nila anjing si nikon kalau dari fiako women wing presiden sene lebih kecil konsen ki jeklin link di sana apor pula alang sani itu ini lah salam akan jadi si nili nang chuning rilo nang litum aphat la nilitum sar rajan timung nitum candidate aphat alang li phanjong si nang litum APHL si party long pen nang litum nang plung pijoi pulo tang te laban ke nilitum ke ning duk piklo la pen ke laban ke nitum ke nang chedon nun thek kupima pulo tang te nilitum dak o sikari hanse apias left wing right wing la pen dak hidim teron apias left wing right wing nitum la rongni chilang pensi pini labang so media hoi pen nang litum aphan chuning rilo pini nilitum kopia posi social media long nitum wang nang kop ma pulo tang te nilitum si ning dukpik na pen ke si ning oipik pen joksi pini dak ching hon akorti ledak APSLC long kikleng wech piduk ne atum padang ti kikleng wech piduk pik atum women wing along pen stami CC along pen stami central along pen stami labang so wech piduk pik pen jok pini dak litum lumba jong along pinang ilitum APSLC kikroya korti atum ningarong lo lapen ke pinangan ilitum aphan nang kaphiri BJP sarkar tum dam ya oklem huran dak dulu pasilabang solong mana putha pini nili sikarihan se
di sama nomor 2 living along pen nilirong ke sarmenan serong alilo nilimen la ke sonsing han selo nili ethe kiningidun gang tung barade ke pachinin gang tung ke la pelo ho ilitum kheye ke chisong phan jong si keng kam yong si ilitum e prang chijorbo malang polodang te non piniarni nilitum social media ke wang unalong ke labang so agenda ke keng kam ke chirui nang nakason si nilitum chi theglong lo la penitum ning oilo la si nilitum non pini social media long ke wang nang kok nilitum ke chingrum nang kok ko pi poloma polotang te nilitum dak lomba jong long nilitum ke ching honai sarayan timung ex candidate alangli lomba jong long sta me ing tang kring e song lo la labang so ka song una huralong nilitum dakar dak lomba jong long ke nilitum tam yalang li phan ke ning ki thipik lo nilitum even la dak hidim teron aps la puchat kali sikarian se ps puchat kali nilitum dak lomba jong anke ake hai ex candidate rajan timung alangli kedam bom un hut kam ke claim camping akam ke claim cheng lok politics saphan ke claim alangli ke ka khilla kali akam si ke claim pin me posi alangli phan ke expel plot aputha nilitum ning duglo kasi nilitum jasimet ke pini social media hoipen central budia tam han ka chuning rigang tung la phelo hoje yuda tam han chuning rigang tung la phelo je la pen ke women wing tam han chuning ridun ke la phelo jo la pen ke central man ke japon president tam han ke jap ke chuning ridun kang tung la phelo jo je la chot kali si a constituency tin atrar tam han hexer intellectual tam han ka chuning ridun kang tung lelo pini dak lomba jonglo ake hai sarajan timu akam ke claim ke nili alang li phan kicheng min ki jut an same alang li kam claim ke mi pik punili pini alang li phan nang tum social media no nang nidun kang tung la phelo nili alang li phan kiru la putakali la pen nili alang li phan ki thek alam an sinili piklangi la pen lang li ka chipidu galam an sinili piklangi a thek alang li APSLC claim clear prang marang te APSLC amhang nang thek thia prang nilitum ke dam tang suri hini rakret troksian ingkan alang li sarajan timu independent pen kitur una hutstame dak lumbayong along ke atok anno ko nasikar bige doma hemet jangre ke do dem long an ke alang li ke phuri thailo la pen lang li ke awareness program pen cheng lok alang li ke chipichini an claim thailo halabang solong ni army ribun ling ba inglo la sipini madua korte le la dak chipin dak pusambe nilitum ke nal tamana chuning rigang tungke ka chipin dak ta akimi si chipin dak nang ji la pen kero ta akimi si ru nang i posi nilitum asar rajan timu aphan nalitum immediate alang li phan suspend pen nonamat central committee lang alang li arpu puthak padang te kupi selang li arpu doma la so puthak bangke alang li phan nonamat immediate na accept iponra nilitum phan ning nang paduk de det sonte pusinal tam chuning rilo athialang li phan nang expel pidet na joy ni tum dak rombayong rat ke nilitum ningi duk saidelo politik salam je thanam lo polodang te alang li ke ka khilap yat kali alang li akam si ke klem nilitum kedam tang surini ra kret troksian ing kana hut pen kam ke claim ke chipi duk pen jok bini ake hai sar jai gathar president alang li men nili en ponder lo jo alang li suri hini ra krisir ke baning kan pen khei akisunga farman kipi jok van je phantu alang li APSL se amhang nang thek pen pini nilitum dan ninga rong lo la pen pini nili stame social media hoilang kan ka chuningi den kang tung chuniri den kang tung la phelo hoje nili ke dam tang an 2019 aning kan una hut APSL sinili chipi dugun piglo halabang so hut stame nili counting agent pen chenglo polling agent projon ton nili dudun lablo haladak dudun labastame munire tumke la ansu se kengkam ga chijor kang tang nang pot akenang sora posi nili phino nang dun da do piglo pojoni se piniarni nili tum stam nili stame pinangana ning kana long sami social media long naklang de tami nili stame nitum dak ke claim ga dam nang e phanna ke ining nang chi thidun ulo la pining charong lo nang le tum central tamhan ning nang charong pig posi ning nang chi pig posi kheye sentiment nang le tamakami claim ke nili ning lutcha asila so kheye sentiment nili ning nang ludun chok bangala phelo suri hini ra krisir ke paningkan election nang pathuri cheng una hot halabang so hot ilitum agenda koson se agenda ke kivan ma pulutang te kiduk ke lak heme jangre ke thek thek kilu ke lama thamasi APSLC ke amhang ke thek polo nili ni rong pik
la sinili tum pini ladak ni tomasar Ryan Timung ex candidate apan na hokman stamina tum nang expel pon pira non puthot nang ache pon pitu je pan nal to pan chuning rilo lapen nilitum alang li pan siningi thelo alang li pan ke expel pen pon de pen jok pini nilitum di sama nomor 2 apies sekarian cps left right lapen ke dak hidim teronarong apies left right